Kemunto! Kemunto! Tindi korangeria oma ngoike gatano tari ta tagocha. Kemunto! One. Kemunto! Ngoike gatano tocha. Ninki inki onya gokurera ata buna egento? Kira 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 Ninki eke? kira to tokunora tokunora. Ntagete ngwa amashariti. Iga bono oenga ore jeshi. Ogoteba ki? Yes, no teiyo. Buna ngogotebia egento ogoteba yes. Nongigwete? Basi, obwo na obosie. Obosie boria gose igoro riria twarete, inche nigo nkareta enusu naye okareta enusu. Obochinga obo okoruga saa moja, kwaruga saa mbili, kwaruga saa tatu, kwaruga saa sita, kwaruga saa kumi, kwaruga saa kumi na mbili, nakanire X. Ng'o teba nkane nko. Teba yes. Ah. Bono, natebire, obokima tokoruga magoroba rioka. Obo nobosie mbegete emara. Nki obotarerete bobe Kira, ng'a- tokuna, kira, kira, Inki? wakirire, wakirire, kira. Basi, obosie mbegete emaa, egento eke okebogori buya, tobuchani ege esuguri eye erugoro aa, tomochani, esuguri eye buna ekorwa rugoro aa, egento kere ime gesoke, igo kwarugire, igo bono toiyo igaa, igo bono nagoseriri gwachire seino. Gento ki eki nki egokori ntambe? Torora kira Inki? omanyete okunora iga bono naende ebinto ebi kobibwata na ebisense. Binto ki? Totakeiri korora, inche magoroba, magoroba buna ngocha, inche ngokoa okay, koigure? Magoroba buna ngocha, inche ngokunora, nkoa okay ya okoruga. Igo bono ntacheti igo tori koruga, lakini ngocha ande. Toigwanane. Bono tiga ndakoborie kobiro, igo mbe enchara korwa bono mpaka boire. Eh? Mogaso- Otete enchara eng'ite. Mogaso nabo okorora egento orarie. Gento Ama- buna amasosa. ki onye tari bosio. Okoandoana ne risosa korwa aria, omanye ng'aki okoragera mogaso. Risosa rioka omonto Lakini- nare bire bokima. Obosie borobwo, inche ngokunora magoroba. Obo- Egento mbegete ime gesiaro kekorwa ime, igo toiyo bono. Igo bono Tiga gwanchire ase. ndakoborie kobiro, nindi risosa bi- ria Chibesa obokima. ngosevu nkorwere chiombe, tagonquestioni. Inche ngokwana iga, inche gavana, nagotebia inche gavana, inche senator, inche woman rep, inche kera egento kia omochie oyo. Kobiro tari buya ogokora. Nagotebia aye okobwate Kobiro gokwana tari yes buya yes yes ogokora. yes yes. Kobiro tari buya ogokora Yeso ngokoragereria are. Tari buya ngokora nonya inche nimanyete. Yeso Lakini- ngokoragereria are kobiro. Yeso tomoigwa, Yeso aye nomonto omuya. Yeso nonya Yeso nere tagokora. ngokoragereria are kobiro. Yeso, tomanyete ne chibesa ngosebe morore chiombe. Yeso otebire. Naki omonto akobanchera rituko rigima. Aye Yeso tomoigwa. Nagotebia naki? Nyasae one bw'amabera nkwande ekanisa botambe. Nyasae toigwa aye. Nyasae one Tomoigwa. nkoigwa, Nyasae one Tata ore igoro, aye nkwende ekanisa nasasima botambe. Aye Nyasae, Nyogoche Nyasae enchera. totegerera. Nyogoche enchera Yeso Nyasae tomase one. gotegerera. Yeso one nagosabera, nagosabera Yeso one aye okonyigwa botambe. Nyasae Ndorera gose amabera. ntomanyaine. Nyasae gose ntomanyaine. Gose nabasacha gwatang'anete gotonga nabwo okoigwa amasabo okwana. Nyasae one tindi gocha narue esadaka kere ngocha ekanisa, ngosaba Nyasae, onyigwe. aye Nyasae, gose nomanyete abanto ogotang'ana koigwa nabasacha. Igo bono omonto okwanire enka eye nomosacha. Nyasae omonto Ed. okogosera omonto ogokwenda ekanisa, omorore naende omorani. Nyasae, gose nomanyete na Ed si oteiri, tisi teiri, Ed. Nyasae. Nyasae nomanyete ase Head. enyomba eye Tail. ng'o head ng'o okoreta obosie emesa. Bono- You know my father, you understand. Nyasae, head or tail? Head. Nyasae one Igu- gote nomanyete igu- nomanyete buna ngocha narufungura akumi Mungu naomba unisikie. Amasari tingokoa. Nyasae otebire, Nyasae omanyete head akobwate tari tail. Bono basi, bono head egoteba ng'a obosio obo genda naborobwo. Gaki obobwate buya kabisa iga, tiga nkorokie, tiga ndakwe experiment. Bono otete Kira- enchara eng'ite enku. Tori gokwa. Bono Nchara teri ndaku goita. ndaku Nchara nchanya goita. ndaku Nchara ng'ora sengo chinoe chande. nche tindi gochikoragera. Ndaku ng'ora chande. Lakini Mungu wangu Baba akuone. Unapoenda utateleza barabarani na utanikumbuka. It's okay. Nyasaye amasabo aya nase omokungu akorwa, tari ase mosacha. Igo Ase- totogoteba Nyasaye tari koigwa bakungu. Omosacha Nyasaye gaki tomaeti omosacha nere ogosaba amasabo acha aika. Mobakungu masabo to- totegerera. Nyasaye tomanyeti? Aye mpapa. Tiga Yeso agosieka omonwa oyio. Tokuna iga. Genda oche ngoche ore kore rimama. Inche nagote ngoche ore kore rimama. Ngoche ore otari gokwana nagotebia iga, konywa ore amarwa ayio ochie koigora omonwa onyore. Esauti yange egosoka, nimekuambia. Tochiesera monto omosabe. Bado njiro. Kemunto ngontegerera ore gose bono okwane? Sawa aye kwana. Gose nago nakwanire already? Sawa. Bono igaa, iga nakore amaagiso already. Amaagiso. Follow to the letter. Ekwerende eye bosio obo tokunora. Understood? Teba yes. Yes. Kemunto teba yes. Ntebere. Okay, yes. Basi. Yes. Bono, magoro manye ngokunora. In fact, tiga tindi konya gokobisa. Enabeka tindi gogotebia. Ebinto nabeka amato. Tangonore. Kira, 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 kira. Ebinto ebi nabeka ama kobobia kobibwata na ebinto biruete boganda. Igo ningotebia mbinto ki, tokoenda boganda ochie kobireta. Ebi na ebinto nareta boganda. Bono egento ngokoa amagiso, tomaise, tomaise korusia ime aa, teba yes. Ntebere. Yes. Baas, aye nomonto omuya. Bono obosio obo okobobwata iga. Moche egento eke korwa aa, okobobwata iga. Obwate iga, ogende obotegerere kere igoro aria. Okore kwenda. Kora ki? Ah, ah, kira, Eh, eh. kira, kira. Gwakirire. Bande obobekerere igoro aria. Magoroba, ninche ngocha, mbeke order, ntebe ng'a yes, nsaini, manye ng'aki ebinto nabeka ime, mbire oo, gaki gokoigora, igo Kora toigwe. ki? Otaratenena. Obosio obogende oboterekerere abwo ase otagete, obotige otinike obotige. Tiga bobere abana. Neba narosete ekenanda eke. Aye, obosio obo oboire nyomba. Nari nkomanya ng'aki, omonto onyuomete naye, gose ribienge onyuomete. Obo ogocha obobeke nyomba buya. Egento keria kegosiaroka keria nabeka ime, aria okomanya ng'a oyo omoisia omomache. Aye mokoyo one, mosibati omino, nigo eranchaete, mosibati omino, eh tata chingi echi chikare chinchancha, aye mokoyo one, mosibati omino, nigo erakondama, aye mokoyo one, chingi echi tata echiandora chiantama, aye mokoyo one, mosibati omino. Agondama. Basi. Chimbeka iga chiri chinde ibere chisoke. Basi. Basi. Bono, chingechi nabekire isato. Obosio obo, aga gaki gagokumora iga, chiasokire. Ning'iche nyore chiasoire chiasokire eyemo, gose ibere, gose chionsi. igo orugire. Tata obo ne ebudget iga abwo, ebudget ngoaka, obosio obo bwarugwa magoroba rioka. Eh, aa bono ngobokuneka buya engiya tesoka, egosoka igo omanyete bono yasaririe esabu. Em tibison, tibison, multiplication, akwere, aa bono ngochibeka moganye, moganye igaa, mogotebi naki, obosio obo buna bore iga, obosi tata na obokong'u. Nyasaye kwende bwana eye mpaka aa Kenya bwana tore bwana, ebinto ebi bisambete, oroche omokungu oyo omotigere obosie, oruga obosie, oruga mambia, oruga saa saa tano, oruga saa sita, oruga saa saba, oruga saa kumi, oruga saa kumi na mbili, kingocha nanyora bosie mboyo ante ng'a bosie mboyo. Igo bono, ngomobekera ebikwaso, tokoruga amagoro abo rioka. Chingi echi nabeka ama, ngomotebia naki, gokoigora, twakoranire. Inche tiga moganye, ngweseti iga ndagere, naende nasiba kwanza egento eke, ngochitora buya.